Du papi Nyawa donyo bila dah. baru wai dek mentinggi rendah diken di belang poroh na jalo kawe tingoh di luang brawe jino kaya ngon sira luang maten kaya ngon bubung kedam mong di kele mate pala gampong pulau iya kaya upatun tuak keng tega mudawang nang kau iku luang yang kurasa sehat kunuri tirat kinan sabe mudawa menyota duk di kebeng cahit bak kebit tanya mumita menyota duk di nang tokoh di rumah soh lale motel menyota duk nang kuang baru di kebrabu hana ora ba menyota duk nang alo kuang tarik untung usingor rimba menyota duk di keni pantang pau rame dung ji ogak nang jawa Iku baru dino tarik muputeng aluat tanggadeng jalan muputeh aluat tanggadeng di rumah mengerti kebun bupati bak kaki rimba hudep adia dino hamuki saki jak padio gaji rakyat kinan cua dua gudang bulat abe terjadi bak jual beli tanah lam dakwah iku baru yang tarik muputeng di kedai manggeng kenang bencana apa laut mata tudung lon calong rencah payah nang putu orang tak capah kubang gajah uang wejuk menyona nari tanya nang lele salah beraya mengahwai rakan menyosumpang le di lele bandi di perah ke de sebelah bundung ia kana nang rotua ude hambandeng manok tigideng diken parang pilih ba kuta tinggi bangunan hebat motor sapa de utul mina nang rotutu rumah mutado jalo le jiwa di ujung suranga sengai pinang jalan metimpang sabo uguhang masa Belanda aku mate kede mentang lu pisang rumah banjir Lama inang tinaman pigal kampung babakot umong muguncia ia mira kerja mudah halu dawah rame larimba kampung tu banyak mabek kuingat enyang kejimat di abiek nanggo kualem di nong jalan melipat jalan tepat di keng rumah mu banyak lalu bili kanto piebat rame penjabat dung tentra ta die di kendi nanggo lami warung piebat Rame musapat anak muda tae gunung tran hai meni palipat padumba mengatarung imbah Padumba tae, padumba tatun, padumba halun mu puta di simpang put na kota gampung mu bo langsung dikentel minae. Diken kota melabor diken yang jalan metimpang sabau calang diken sabau larimba. Bak tengok lampu hijau ngamirahnya akan metuah awas pada. Jaja uaceh dikeyong singgah di patek. Rubuh baite lamari kaca abis kelam no dek gurute tae beringat hai dek berawas pada dirantau lo ngadikin busa mususun sumen le ditron lam laut raya taja waceh diken singgah pediti taliti metigit raya dilun metigit ino kakemang payung sansang kidilun di makahnya te